Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Yang samo-samo hamba hormati, angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, alim ulama, urang tuo, cadiak pandai, kapalo mudo, paripaga, pemuka-pemuka masyarakat dalam nagari Toboh Gadang, pemuda, ibu-ibu, adik-adik, pokoknya yang hadir pada saat kini ko. Pertama sekali, marilah kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karano izinnyo lah terjadilah acara ko dalam rangka maisi adat Datuak Rajo Alam di Lorong Lareh Bukik Tinggi, golongan Ampek Lareh Limo Suku dalam nagari Toboh Gadang. Lah talaksanalah, lah sampailah maisi adat pado kini ko yang dipegang oleh Eko Febrianto. Sataruihnyo, salawat beriring salam kita ucapkan pada junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengajak umatnya dari alam yang serba berkekurangan pada alam yang kita rasakan saat kini ko. Baik, untuk mukadimah, ambo sampaikan sajo satinggo tu dulu. Yang paralu ambo sampaikan kini ko, partamo, tugas Datuak ko memang barek. Apo barek tugas Datuak ko? Ka manjago sanak kamanakan, ka manjago korong jo kampuang, ka manjago sako jo pusako. Tu tugas Datuak. A tu nan manjago sako jo pusako tu. Nan partamo sakali, sako ko adalah gelar, keturunan, budaya. A contoh budaya ko, contoh kini, zaman kini kalau banyak pelencengan budaya. Budaya kito di Toboh ko pada khususnyo, umumnyo di Sumatera Barat, adolah nan di Toboh lah dulu. Budaya kito di Toboh ko ado, nan partamo sakali nan sako. Sako ko adolah gelar Datuak Rajo Alam, atau gelar yang lain-lain, gelar Bagindo, gelar Sadoe. Ndak diubah-ubah tu dek tu. Ndak diubah-ubah. Tu tugas Datuak tu maluruahan. Contoh kini, dulu gala urang ko Baajo, Bauni, Bandeh. Kini lah banyak gala tu baubah, Bante dan sagalo macam. Itu ndak budaya kito doh. Itu tukang jago adolah Datuak ko nan manuruan nanti ka kaumnyo. Tunjukilah kaumnyo, diimbaulah kaumnyo. Tu contoh. Dan sudah tu, kini lah banyak melenceng tantang tu tu. Ajo ko lah Pinang, lah Babang, lah apo namo lagi, lah banyak lain-lain istilah-istilah lua nan lah masuak. Itu pengawasan dari Datuak. Sanak kamanakan inyo lah tukang atur. Tu contoh budaya. Nan gala ko, nan Datuak Rajo Alam ndak buliah doh dituka-tuka gala ko doh. Ko Datuak Rajo Alam nan Sati dan sagalo macamnyo. Itu gala dari keturunan dak dulu sampai kini. Itu dipacik arek, dipegang taguah. Tu tugas Datuak ko. Nan budaya contoh lai ciek lai. Contoh awak baindang di awak, budaya awak di Toboh ko, bukan di Padang Pariaman. Baindang, basaluang, barabau. Kalau budaya orgen sagalo macam tu, ndak budaya kito tu. Itu dijago dek Datuak ko. Tu sampai kini dijago. Taruih, masalah pakaian budaya. Kalau awak urang Islam nan perempuan bajilbab, yang laki-laki awak banyak bakupiah, sopan bantuak baju, panjang langan dan sagalo macamnyo, disesuaikan tampek. Itu budaya kito. Kini nan kok ado nan barubah-rubah, Datuak lah nan ka maingekan. Datuak tu tugas Datuak, bagai tugas Datuak ko. Itu tugas Datuak. Manjago sako jo pusako. Sako, pusako ko adolah dari niniak muyang kan tampek tagak awak ko pusako, pusako tinggi. Niniak muyang awak yang marajo dulu sampai kini. Tujuannyo untuak anak cucu salamo-lamo, eh. Bukan singgo Datuak Eko, Datuak Rajo Alam, sudah tu diabian, ndak itu. Adolah tugas kito mangawasi sampai di ari kiamaik. Takah iko pusako ko, alhamdulillah kalau itu tajago, awak di Toboh Gadang ndak ado nan ka bansai. Ndak ado nan ka bansaik. Ah, tu tugas Datuak. Manjago ka urang jo kampuang. Kok ado lah pelenceng-pelenceng nan model tadi tu. Ah, itu diluruihan dek Datuak. Diajak kamanakannyo, diajak sagalo macamnyo ka adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Kan, patingkin awak pai. Ah, ka ado pelencengan diluruskan, ndak amat didampingi, diapoan, diluruihan. Walaupun pai sampaikan. Contoh, kalau ado alek-alek nagari di kampuang ko, pelencengan. Datuak ko lah nan ka maluruihan, basamo-samo jo datuak yang lain. Nan kunci partamo di kaum dulu. Sudah tu, kalau ado pelencengan di korong, di kampuang, di nagari, itulah karajo kito saluruah datuak, bukan datuak yang baru ajo, ka kito sado eh. Ah. Takah itulah tugas Datuak ko. Ah, ni jaleh Datuak ko. Ah, tu. Itu tu harus dikawan nanti Datuak ko kalau bajamu disumpah ko. Ah, jadi walaupun alun disumpah, lah diamanahkan, lah diamanahkan kini, lah dilantiak kini. Tu nan partamo. Yang kaduo, Datuak lah kito bantuak kini. Dek sanak kamanakan, iyo badatuak ka siapo ka si Eko ko lai. Mulai hari kini, kalau nan kenek, tuak bahajo Datuak. Ah, ndak babang Datuak doh, bahajo Datuak. Ah, bamak Datuak. Itu nan adaik, itu budaya awak. Ndak tuka-tuka lo doh, babang Datuak. Bapak buliah. Bapak itu tando anak ka apak. Buliah. Tapi babang tolonglah diapuih kini lai. Sampai hari kini nan lah talanjur, ah, diganti lai kan gitu. Jan, kok nan lah talanjur kan, baa lai payah juo lah kan. Tapi nan tu salanjutnyo tu, di sanak kamanakan salanjutnyo kito alih ka di budaya tu. Itu tugas Datuak tu. Itu di sanak kamanakan. Nan katigo, awak kini lah diangkek Eko Febrianto Datuak Rajo Alam dalam nak suku Panyalai, Lareh Bukittinggi, golongan Ampek Lareh Limo Suku dalam nagari Toba Gadang. Lah diangkek kini, lah, kito sado hormati dinyo, dihormati. Dihormati. Apo arti dihormati? Kalau seandainyo ado, apo namonyo, kekurangan, misalnyo kilaf-kilafan. Kilaf-kilafan. Nah, langsuang kito sanak kamanakan mamoni doh. Diserbu Datuak, di apokan namonyo, model-model kini ko, disarang Datuak, didemo Datuak. Itu ndak boleh, ndak buliah. Indak buliah. Ado janjang naiak tanggo turun eh. Kalau ado pelencengan, baiyolah ka pucuak adatnyo. Baiyolah ka karapatan adaik. Ndak langsuang ka pangadilan doh. Ndak langsuang ka pulisi doh. Disalasaikan di bawah. Ah, ndak diserbu Datuak ko doh, ndak ditangani Datuak ko doh. Ah, jadi kalau itu terjadi, malompek patah, manyuduk bungkuak. Ah, kalau terjadi awak nanti malecehkan Datuak ko, adaik diisi, limbago dituang nanti, ah, maisi adaik ka nagari, bagitu. Baa lai paham awak tu, amak-amak, adiak-adiak, sado e, sanak pamuda? Paham? Ah, itu nan lah ka kito rajon. Bukan untuak sekadar dibaco-bacoan dek kito akan kini, ndak itu doh, diamalkan. Ah, itu tugasnyo. Ah, tugas awak ka mamak, tugas Datuak ka kamanakan nan tadi, manjago korong jo kampuang, manjago sanak famili, kamanakan, anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangan. Arti e, yang tadi tu dijalanan, ambo sabuik nan sabanyak tadi tu, dijalanan semestinya. Kalau itulah jalan, alhamdulillah, Toba Gadang aman. Padang Pariaman aman, Indonesia aman. Sabab dalam agamo mangecekan, dek ulah manusia terjadilah musibah, gampo sagalo macam, paneh, kabuik sagalo macam tu dek ulah kalakuan manusia. Kini kito sadari, bahaso itulah kito amalkanlah sabaik mungkin. Jadi, khusus panyalasaian nanti, misalnyo kilaf-kilafan dek sanak kamanakan, sampai ka Datuak, lah disalasaiannyo dek Datuak. Kalau indak salasai, bawa ka pucuak adat. Indak salasai, bawa ka lareh. Indak salasai, bawa ka karapatan adaik. Ndak ado indak salasai doh. Ah, kalau kito lai manyimak kini, ah, itulah kunci-kunci. Kalau kito maangkek Datuak ko ndak sumbarang se kito ko. Ah, Datuak ko dihormati. Ah, ko janji api-apian se, Pak. Nan yang terakhir, urusan surek manyurek. Di Toba Gadang ko lah diatur dari dulu. Surek nikah, surek pagang gadai, surek jua bali dan sagalo macamnyo. Harus tahu lah datuaknyo dulu. Kito bagadang ko ndak buliah ndak datuak manaiakkan surek tu doh. Datuak manaiakkan. Kalau baalang datuak ko, pai ka pucuak adaik, eh. Kalau baalang pucuak adaik, eh, pai ka karapatan adaik. Ha, tak itu. Jan nanti nikah kawin basambarang je, bateken-teken aja. Misalnya Pulau Abu lah datuak bateken aja. Di wali nagari jan ditarimo. Ha, ndak buliah ditarimo dah tu. Ha, itu karajo, itu prosedurnyo. Apo guno tu? Supayo jan malangga adaik di dalam nagari tu bagadang. Jadi, itulah saran-saran kami. Nanti, kalau yang balum kurang abih baso awak, eh, kan, nanti Datuak Rajo Alam batanyo ka nan tuo, batanyo ka kami-kami ko, kini kan sapintas kilas, kalau dipapanjang ko, ari lah malam kan. Jadi, talabiah takurang, eh, beko, Datuak banyak batanyo, dakek di Datuak tu anok je sudah tu lai. Ndak buliah Datuak. Lah, lah, lah. Itu tugas-tugas itu Datuak jalanan samesti, eh. Mudah-mudahan kalau itu diamalkan manjadi pahalo dek Datuak, dek sanak kamanakan terpuji. Amin lah. Jadi, iko bukan untuak Datuak ajo, kami maingekkan ka Datuak yang lain, ka labai yang lain. Labai tak itu lo, satiok pamandan labai tak itu juo. Labai manjago surau tu kunci di labai. Sokorong tu, labai ko tolong diramian surau tu, ado surau ko mangaji, ado surau ko basumbayang tu wakatu, tu pimpinan labai tu. Ko Pak Aseni baiyo lah jo masyarakat. Alih rami, satiok korong ko padanguang azan, waktu asar padanguang azannyo, magrib pakai tu, tu maingekan baliak kapado labai-labai. Nah, demikian sajo. Oh, urang tuo kito maingekan, iko budaya nan tadi tu, masuak budaya tadi tu. Maundang kito singgo ko kateh lai, pakai siriah, pakai rokok, itu adaik awak jak dulu. Ndak gulo-gulo doh, ndak parimih doh. Lah. Induak-induak nan tangah tu, bawa siriah, walaupun dimakan, walaupun ndak dimakan, ndak usah dibawa parimih. Lah, mulai ari kini sampai salanjuiknyo. Lah, diansua-ansua liak. Tambah ciek lai, baleh bareh kalau ingin buek si kunik. Ya, si kunik, pabuek awak liak ano puluik. Ndak mi dah. Ndak mi dah. Ha. Mi tu urang Cino, adiak Cino ka dibawa ka toboh. Di Piaman nyo ndak buliah Cino tu kan. Ha, di toboh ndak buliah. Nah, beko kok kurang sanot, lanjuan dak, oh, salanjuan. Sampai manyampaian. Nanti ka Datuak atau wali nagari Toboh Gadang Barat. Iko ko seperti yang diadoan di Cubadak patang ko, tiok tahun adoan tu ni. Tiok tahun diadoan. Datuak diadoan tiok tahun, supayo tahulah masyarakat awak ko tentang adat istiadat. Diramian, rami yang hadir di pemuka masyarakat. Demikian sajo, talabiah takurang mohon maaf. Nanti kalau selanjutnya kalau ingin batanyo, boleh batanyo ka ketua kan. Nah, boleh batanyo ka ketua kan selanjutnya. Jan mamutu-mutu ajo, kini awak ado kurang lamak raso parasaan awak. Oh, kini ketua kan tu tak anu mah. Itu tu ndak buliah dalam agamo, suuzon kecek urang kini namo, eh. Tanyo lansuang. Tanyo lansuang tu jawab tu. Tapi dipendam-pendam, anu, awak aja mamutuan dalam anu awak, dalam ati awak. Ndak salamaik ketua kan tu doh, ndak salamaik datuak-datuak kini doh. Tak itu doh, tanyakan langsung, kami jawab. Terima kasih atas perhatiannya, mohon maaf segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.